Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan, term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube os. Nej hnov kuv tham lus li no rau nej no ces hnub no yog lub 5 hlis ntuj hnub vas thib 1 lawm na. Es lub hli xiab lawm ces zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Es li cas los thov kom peb sawv daws noj qab nyob zoo. Es peb tseem yuav ua kom tiav no peb yuav tsum rov qab xaiv tus president tshiab na, es tsis txhob ua qav xaiv nom, peb ua neeg xaiv president na, ok. Ces yog li ntawd nqe ib kuv mus tham no kuv yuav mus tham cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv Suav teb os, cov tsoob kuj no na. Ces nyob rau ntawm tsoob kuj ntawd no ces kuv tham txog pas thas Xim ua ntej. Nyob rau ntawm President Xi mas lawv sau lus Meskas hais tias President Xi stress no na a sound planning for economic and social development in 2026 to 2030. Ces nws vas phem xes thas kiv rau lub caij khoo kiag lub caij uas Donald Trump ua president no thiab tseem tshaj kiag ob xyoos tom ntej ntxiv na. Mas qhov no kuj yog ib qho zoo thiab os, yog peb sawv daws npaj peb lub neej peb npaj li yawg Xi los npaj qhov no siv nyog na, kuv hais rau nej, nej mloog saib ua cas na. Nws piav hais tias nyob rau hnub Wednesday lub 4 hlis ntuj vas thib 30 xyoo 2025 no, President Xi call for adapting change no situation in, nws hais tias gosping no mas ib yam li yus ua luam dej yus huas pa na, gosping for strategic priority and making social or making sound plan no for China economy and social development 2025 to 2030. Ces npaj no txhais lus Meskas los ua lus Hmoob na. President Xi stress the sound planning for economic, ok. Ces txhais hais tias President Xi los tham hais tias nws tsim nyog rau peb los mus vas phem, kom peb muaj ib tug phem xes thas kiv no, thiab phem thiab number ob ntawd yog tus phem phav thab nas, lawv hu social development no yog phem phav thab nas. Yus cov pej xeem nyob rau xyoo 2026 mus txog rau xyoo 2030 no na. Mas lub 4 hlis ntuj hnub vas thib 1 mas nws los hais li no. Nws hais tias kom peb sawv daws adapt no mas kom peb hloov los mus txais no na, rau qhov lub ntiaj teb no nws cov xab phaj hauv ntiaj teb no mas nws hloov tas li na. Mas zoo ib yam li wb ua luam dej txog tod wb huas pa, wb nkauj fees wb ua pa huas pa ntawd na, mas peb yuav tau tawm rov qab los vaj phem muaj qhov hu strategic priority. Mas peb txawm muaj phem no peb tus phem no yuav tsum muaj yam uas tseem ceeb tshaj plaws nyob rau daim phem thiab no. Ces number ob ntawd nws tias peb make south plan mas peb mam li los vaj phem kom tau ib tug phem hu ua master plan los yog south plan no no na, rau peb lub teb chaws los rau peb tsev neeg los mus siv rau ob yam, ib yog lub xev thab kiv, ob yog lub social development los yog kas phav thab nas khoj khuas los yog tsev neeg ntawd no na, mus rau xyoo 2030, 2026 txog 2035 no na. Ces qhov no yeej yog ib qho plan zoo rau kuv thiab koj wb siv thiab yog wb ua tau li no na. Number ob no no ces nws tham me ntsis txog Hong Kong. Hong Kong no mas lawv sau li no na, lawv sau hais tias is acupuncture no no, is acupuncture safe in Hong Kong and how to avoid fresh eating infection. Txhais tau hais tias, nim no lawv nug hais tias ua li siv cov niag hno koob nyob rau pem Hong Kong ntawd na nws puas tseem pov phais thiab? Es tam sim no ne yog hais tias ho yuav siv li cas thiaj li tsis ntsib cov kab mob noj nqaij no na. Tos nws hais li ntawd no mas lawv hais tias muaj ib tug txiv neej na, ces nws mus nkaug koob nyob rau pem Hong Kong tas ces muaj ib co kab mob noj nqaij ces nkag rau nws txhais ceg, ces lawv tau muab nws sab ceg ntawd txiav pov tseg lawm no na. Ces yog vim li ntawd mas nws thiaj los nug hais tias ua li hno koob no ho puas pov phais nyob rau Hong Kong, thiab yuav ua li cas thiaj li tsis tiv tsis kis tau cov kab mob noj nqaij ntawd no. Fresh eating no mas yog noj yus tej nqaij ntag os. Ces lawv kuj los piav me ntsis li no tseg rau hauv no na, es kuv muab tham li ntawd rau nej thiab. Number peb, number peb no mas tham me ntsis txog Suav thiab Russia. Suav thiab Russia no mas lawv los nug thiab xwb, lawv nug hais tias, will Trump make a bad deal no with Iran, China and Russia? Txhais tau hais tias ua li President Trump puas yuav tsum txiav txim siab ua tau bad deal rau Russia, Iran thiab Suav no na. Mas nco ntsoov tias Israel tias bad deal no mas nws better mas no deal no na. Yog tias koj yuav ua phem phem, ua tau phem phem xwb no ces xum tsis muaj phem li mas zoo dua no. Raws li Israel xab nawm rau peb sawv daws hnov mas nws hais li ntawd na. Ces npaj no ua nyob rau ntawd ces lawv hais tias President Trump's effort to strike deal simultaneously no mas with China, Iran and Russia. Ces tam sim no mas Trump yeej los mus khav ntxhia hais tias li cas los Trump yuav tsum make tau deal nrog Suav, Iran thiab Russia ua ke sib law sib liag ntawd no na. Simultaneously no mas txhais tau tias sib law sib liag kiag ntawd na. Ces npaj no lawv kuj muab piav me ntsis li ntawd, tab sis mas raws li lawv hais no no ces lawv hais tias ua, it will be, yog muab hais txog qhov no no ces it will be very hard, very difficult thiab muaj ib co tseem hais tias yog miracle thiab, yuav tsum yog hmoov zoo zoo mas thiaj tau no na. Rau qhov hais tias lawv hais tias it will be difficult for any of them to succeed. Mas lawv yeej ntseeg hais tias yeej tseem yuav nyuaj kawg nkaus uas Trump tau deal nrog Suav los yog Trump tau deal nrog Iran los yog Trump tau deal nrog Russia raws li niaj hnub no lawv pom no lauj. Ces yog Trump tau cov bad deal ces qhov ntawd tsis zoo os, ces lawv hais tias lawv tseem ntseeg hais tias ntshe twb tsis muaj deal thiab no na. Txhais tau tias tham yeej tsis haum nrog lawv peb lub teb chaws no no na. Rau qhov Trump los mus tsim peb lub teb chaws no yog Amelikas peb tug yeeb ncuab loj tshaj plaws niaj hnub no na, nag hmo thiab hnub no thiab tseem yog tag kis tib si na. Russia, Suav thiab Iran yog Amelikas peb tug yeeb ncuab loj tshaj plaws hnub no thiab tag kis tib si os. Ces npaj no number plaub no tham me ntsis txog rau Suav thiab Amelikas. Nyob rau ntawm Suav thiab Amelikas no mas nws sau lus Amelikas mas nws sau no na, China probably will no na, China will probably will eat those tariffs no mas txhais tau tias lawv nug President Trump tias 100 hnub koj nce rau Suav 145% se rau Suav, Suav yuav ua cas? Lawv tias ua, Trump hais tias Suav ces kawg muab cov no noj thiab nqos qhov no xwb los mas. Trump hais li ntawd lub 4 hlis ntuj vas thib 30 os. Qhov no yog interview los ntawm ABC thiab na, nej twb pom cov interview lawv muab tso tawm nyob rau lub 4 hlis ntuj vas thib 29 nyob hauv ABC News puas yog? Ces Trump nce se rau Suav 145 percent, ces Trump hais tias Suav kawg muab cov no noj thiab nqos nkaus xwb no na. Ces cia saib Suav puas nrog Trump sib tham os. Es kuv mas kuv guarantee tias Suav tsis tham, kuv twb tsis tham na. Coj li ntawd na, ok. Rau qhov tias lag luam uas Suav ua tuaj rau hauv Amelikas teb no nyob rau ntawm 12 rau 15 percent xwb na. Suav cov lag luam mus rau hauv ntiaj teb no loj tshaj qhov tuaj rau hauv Amelikas no na. Es koj ua npaum no Suav cas kov koj na, tab sis mas Amelikas no tau nyiaj tim Suav tuaj mus ntau tshaj qhov ntawd na. Suav yuav Amelikas tej khoom noj, tej nqaij qaib nqaij npua, nqaij nyuj, pob kws, taum pauv thiab quav ntsuas no ntau tshaj qhov ntawd na. Yog nej hais dab tsi li ntawd ces chim no peb mam ntsia seb ua cas na, ok. Number 5, number 5 no mas Suav thiab Taiwan. Hais txog ntawm Suav thiab Taiwan no mas lawv kuj los mus nug Amelikas, mas lawv qhov survey lawv qhov poll no mas lawv hais tias 82 percent of America view Taiwan as an independent state. Txhais tau tias muaj 82 percent ntawm cov neeg Amelikas lawv nug mas lawv ntseeg hais tias Taiwan yeej yog ib lub teb chaws no no, yeej yog ib lub teb chaws muaj es ka laj nws tus kheej no. Tsis tas li ntawd los muaj li 58 percent ntawm cov neeg Amelikas no yeej support Amelikas kom Amelikas tab kom muaj hoob kas thuj thiab muaj ua nrog rau Taiwan thiab tsim kev diplomatic relation nrog rau Taiwan no lauj. Ok. Number 6 no tham me ntsis txog rau Suav thiab Iran. Hais txog ntawm Suav thiab Iran no mas nkawd kuj ceeb txog qhov hais tias los txog rau ntawm lub 4 hlis ntuj vas thib 30 Amelikas lub Department of Treasury tau sanction no Iran thiab Suav ua ke os. Nyob rau ntawd no ces rau qhov mas Suav lub txim mas yog lub hais tias Suav no yog ib lub teb chaws uas xoom xwm cov khab uas lawv coj tuaj mus pab koj ua pramanu ua npom ua cuaj luaj tej ntawd no los mas. Ok. Ces nws hais li ntawd na, ces npaj no hais tias America Treasury ces nws designate rau lub npaum li xav thiab rau tus neeg na coj los mus rau qhov chaw no. Ces cov no nws yog neeg Suav, npaum li xav Suav, npaum li xav Iran, neeg Suav, neeg Iran pun kas no. Ces qhov no mas peb mam ntsia saib cov no yuav mus li cas es qhov ntawm uas lawv tseem yuav sib tham ntawd ces Suav yeej yog tus thib pwm xam ab nyaij rau uas Iran, rau qhov Iran thiab Suav no mas nkawd muaj ib daim xam nyas 25 xyoos thiab na. Ok. Number 7 no tham me ntsis txog Suav thiab Philippines. Hais txog ntawm Suav thiab Philippines no mas Suav kuj los liam hais tias Philippines engage into a war of, Philippines thiab Suav na mas nkawd engage into a war of self-fire and displays of flag in the South China Sea no na. Ces txhais tau hais tias faim Philippines ntawd mus txog lub kob uas Suav thiab nkawd sib txeeb ces nws coj nws tus chij coj mus cog rau ntawd ces nws sawv ntawd thaij duab no na. Thaij duab ces xa rau tej nai tej ntawd rau koj kuv peb xav saib ces xa rau pom tag. Ces npaj no Suav ho tuaj txog, Suav tuaj txog ces Suav muab Philippines tus chij rho ces Suav txhos Suav tus rau ces Suav ho thaij ib yam thiab. Ces Suav muab xa rau Suav cov nai thiab cov ntawd tib si hais tias Suav twb mus txog, Suav twb mus cog Suav tus chij rau ntawd lawm no na. Ces qhov no yog ua li no ces nkawd engage into a self-fire no, war no na qhov no na. Ces yog li ntawd os, ces selfie na, ces npaj no tag ntawd ces nws kuj los piav me ntsis ntxiv thiab hais tias qhov no kawj khawb nyob rau nram South China Sea no na. Thaj chaw no mas yeej tsis muaj neeg nyob, tiam sis mas faim Suav los yeej hais tias yog Suav tug, ho nim no Philippines los yog hais tias yog Philippines tug. Mas nco ntsoov hais tias qhov uas lawv claim ownership no mas txhais tias yog lub muj kob ntawd yog Suav li no ces txhais tau tias Suav muaj xiv 200 mais ncig lub muj kob ntawd tag nrho yog Suav qhov chaw nrhiav noj nrhiav haus. Ho yog Philippines li no ces Philippines muaj xiv li ntawd no na, es lawv thiaj sib txeeb lub muj kob no mas yog li no na. Number 10 no tham me ntsis txog Suav thiab Brazil. Hais txog ntawm Suav thiab Brazil no mas Vam Yij tau cog lus rau Brazil hais tias China will work with Brazil to join no, to jointly advance nkawd qhov uas xam khum thiab lag luam tej no nrog rau Suav no na. Ces qhov no ces Vam Yij yog tus mus rau nrad mus ntsib nyob rau ntawm nai na, lawv cov lav thaj mus tris kas xuas tam pas thej hauv BRICS tuaj sib ntsib nyob rau hauv Brazil lub moos ej na. Ces nws muab qhov ntawd coj los tham tawm li ntawd. Ces Vam Yij yeej hais tias China willing no na, China yeej txaus siab no na, willing no mas yog txaus siab os, los mus ua hauj lwm nrog rau uas nim no Brazil, to safeguard Brazil thiab los mus cawm no mas thiab los mus pab Brazil txheem Brazil cov legitimate right thiab nws cov uas nim no interest no na. Ces yog li ntawd ces Suav thaiv Brazil os, tsis pub leej twg txeeb Brazil tej ciam dej ciam av tej ub tej no tej khoom tej copyright tej ntawd na. Number 11 no tham me ntsis txog rau ntawm Suav thiab tab sis lawv sau hais tias Chinese astronaut back on from 6 month mission no. Ces npaj no hais li ntawd ces pab neeg uas caij lub Suav lub uas hnub qub nyeg hu ua Shenzhou number 19 no rov qab los txog rau hauv Suav teb lub 4 hlis ntuj hnub vas thib 30 no lawm. Lawv lub hnub qub nyeg ntawd kuj rov qab los tsaws nyob rau thaj chaw ntawm uas lawv yeej cia rau nws los tsaws na, nyob rau ib cheeb tsam ze Mongolia ntawd lawv kuj poob los rau thaj tsam ntawd li qub. Ces cov nom tswv Suav kuj mus muab tau lawv peb tug nav a vas kaj no coj los mus khaws cia thiab coj rov qab los mus fwm xob nyob hauv ntiaj teb no kom lawv rov qab mus tau kev li neeg ntiaj teb dua no. Number 12 no tham me ntsis thiab tab sis tseem hais tias lawv peb tug no mus nyob 6 hli rau saum peb taub hau no mas lawv ua tau record breaking task no, lawv ua hauj lwm ntau, lawv muaj space walk txhua yam nyob rau saum no. Number 12 yog qhov kawg no tham me ntsis hais tias Chinese PLA uas Guard of Honor na, cov uas nim no cov thab ham es Guard of Honor xwb mas cov coj mus xooj xab nam coj mus nyaaj zoo zoo xwb mas, ok. Attend Vietnam 50 anniversary in nyob rau nram uas nim no South Vietnam 50 anniversary of South Liberating Parade in Ho Chi Minh City nyob rau lub 4 hlis ntuj vas thib 30. Ces 4 hlis ntuj vas thib 30 xyoo 1975 yog hnub uas Saigon swb na, ces 4 hlis ntuj vas thib 30 xyoo 2025 yog hnub uas Vietnam mus xooj xab nam nco txog qhov hais tias lawv tau yeej thiab lawv raws Amelikas tawm hauv teb chaws Vietnam lawm, tab sis lawv lub theme xyoo no na, lawv lub hom phiaj xyoo no mas lawv tsis sau txog qhov uas macho uas lawv caum Amelikas tawm os. Lawv los sau txog qhov hais tias peace thiab unity no na, kom lub teb chaws Vietnam tsis txhob muaj tsov muaj rog li ntawd ib zaug ntxiv lawm, thiab kom lawv cov neeg Vietnam no sib haum xeeb li no mus xwb no na. Ces yog li ntawd lawv tau caw Suav tuaj, ces Suav muaj pab honor guard no tuaj thiab, ces thaum lawv pab kaj hais tias Suav tuaj thiab es Suav cov honor guard nyaaj los mus no ces cov Vietnamese uas tuaj saib ntawd lawv sawv daws sawv thiab rau lawv sawv tag thiab lawv npuaj teg tib si rau no na. Mas raws li kuv nco qab mas peb thaum ua tsov rog xoom khav Vietnam ntawd mas cov Suav yeej tuaj ua rog tua txog rau peb teb chaws Laus tib si na. Nyob rau ntawm khej uas peb khej Looj Ceeb Xam Thoo Pham Khaum ntawd mas cov Suav yeej tuaj txog ti nkaus rau roob Phu Moj ntawd los mus rau ib cheeb tsam li tom uas nim no uas Phiaj Zeb Thab Tas Nplees tej ntawd rov qab mus rau Phoo Xa Vam tej no, thiab cov Suav tuaj txog ntawd lawv kuj raug peb cov npe 52 tua ua rau tuag sab kawg nkaus na, tab sis lawv kuj yog ib co neeg vim lawv muaj tus loj nyob rau hauv UN ces lawv kuj muab cov no foob tawm rau hauv tag tib si thiab os. Es kuv tham me ntsis li no rau nej sawv daws xwb, kuv yog Dr. Vam Huas, peb mam sib ntsib dua rov qab rau tag kis na, es nyob zoo nej os. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.